Эсилин процесс. Аллагьди кьабулрай, стха. Аллагьди кьабулрай. Мад, стха, Аллагьди кьабулрай. Кьуна сивер, гузва садакьаяр, Аллагьди кьабулрай. Баян, стха, им вуч мероприятие чаз физвайди я? Ифтар, иншаллагь. Аллагьди ганва чаз милости вучи. Ихьтин вацра гьардагай жезвай са кӀуц кесибдиз гуз, масадаз гуз, иншаллагь. ГьакӀ хьайила кьунвай сивер Аллагьди кьабулрай. Амин. Аллагь рази хьурай валай, стха. Вири стхайри кьунвай сивер, ганвай садакьаяр Аллагьди кьабулрай, Аллагьди берекатар генани артухарай, иншаллагь. Машаллагь. Стхаяр, мусурман стхаяр гьамиша сад хьиз хьурай, я Аллагь. Машаллагь, машаллагь, стха, машаллагь. Инални зегьмет чӀугвазвай стхаярни вирида рикӀер ачух хьурай. Ачух хьурай, чинар шад. Машаллагь, стха. Аллагьди кьабулрай гузвай садакьаяр, вун атурай, атурай. Къе чна Ростов шегьерда, Ростовда атана, Краснодар шегьерда чна лезги ифтар ийизва. Аллагь рази хьуй, Аллагьди хуьй куь вири. Сагърай вун, стха, датӀана вун вири мярекатрик аквазва. Аллагьди хуьрай, стха, Аллагьди кьабулрай гузвай садакьаяр. Чун лезги фу гваз атана. Машаллагь, машаллагь. Аллагьди кьабулрай гузвай садакьаяр. Сагърай, сагърай, Аллагьди кьабулрай, стхаяр. Аллагьди кьабулрай гузвай садакьаяр. Аллагьди кьунвай сивер кьабулрай виридан. Амин, я Аллагь. Амин. Аллагь рази хьурай квелай, стха. Максим стха, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Стха, чна жеда вуч ийизва, им вуч мероприятие я? Къе жезва ифтар, Яблоновский хуьруьн мискӀинда. Ийизвайди в основном гьа чи лезги жемятди, тӀуьн гузвайди, ифтар гузвайди, сив гвай инсанриз, халкьариз. Заз чиз им пара хъсан кӀвалах я. Чи халкьдин гузва чаз санални таквазвай чи лезги стхаяр инал акуна, гьа ихьтин чкада чун кӀватӀ хьайила инал сад-сад акун, са меслят авун виридалай чаз пара рикӀ шад кӀвалах я. Сагърай вун, Максим стха, кьунвай сивни Аллагьди кьабулрай, стха. Вообще кефин, ну, конечно, ну, вообще. Вири жемятдин вакъи, мискӀин. Вуч кӀанзава? Аллагьди кьабулрай. Аллагь рази хьурай. Виридалай намерение, рикӀ михьи хьурай, эхь, дуьз я, сагърай. Амин, я Аллагь. И дуьньядал къекъвемир вун, туькьуьл кьиникь рикӀел тегъиз. Эхир са къуз жеда магьрум, шелдин селлер, шелдин селлер. Рафил ими, чун аваз исятда и Яблоновкадин мечетдай исятда, къе лезги общинади ганва ифтар. Аллагьди кьабулрай вирида кьунвай сивер, ганвай садакьаяр виридан. Аллагь рази хьуй, чалай балаяр. Има основной мярекатдин къе тешкилнавайди жаванар я. Чна ийизва кпӀар, чна ийизва дуьаяр. Гузвай садакьаяр Аллагьди кьабулрай, я Аллагь. Амин. Чи гьихьтин гьахъ рекье фу недай кьегьалар хьуй, я Аллагь. Амин, я Аллагь. Сагърай чи лезги халкь, чи лезги чӀал, чи лезги адетар, чи мусурманвал, чи арада авай гьуьрмет, чӀехи гъвечӀивал. Гьуьрмет артух хьурай. Лезги чӀал хуьзва, адетар хуьзва, стхаяр, сагърай чи. Гьалал. Ваз азандин ван хьаначни, капӀ чирдай кас жагъаначни, мискӀиндин къене.